Хӕдзары ахстӕй бадыны тӕрхонмӕ дӕр не нхъӕлмӕ кастысты Гуйты Георгийӕн йӕ хиуӕттӕ. Фӕлӕ нырма уал уыдзӕн ахст. Уыимӕ баддзӕн изоляторы. Ахӕм уынаффӕ рахаста абон Мӕскуыйы тӕрхондон. Афтӕмӕй йӕ барты хъахъхъӕнджытӕ та куырдтой уынаффӕ аивын. Фӕлӕ тӕрхонгӕнӕг рахӕцыд азымджынӕй чи кӕнынц, уыдоны фарс. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Гуйты Георгий ӕхсӕнадӕн у тӕссаг. Уыимӕ йӕ фарсхӕцджытӕ бацагуырдтой, цӕмӕй тӕрхондон ӕркӕса Георгийы банчы картӕты рафыстытӕм. Азымджынӕй чи кӕны, уыдонмӕ гӕсгӕ уырдыгӕй закъонхалӕг ӕрвыста ӕхца террористон мадзӕлттӕн. Ныртӕккӕ уыцы рафыстытӕ хъуыддагмӕ хаст нӕма рцыдысты. Уӕдӕ дзы ӕндӕр ӕвдисӕнтӕ дӕр нӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 36 аздзыд Гуйты Георгийы рцахстой 15-ӕм майы. Азымджын ӕй кӕнынц, терроризмӕн кӕй ӕххуыс кӕны, уымӕй. Ӕдасдзинады федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уый 500 милуан сомы арвыста, Уӕрӕсейы ӕнӕзакъоныл нымад чи у, «Исламское государство», зӕгъгӕ, организаци ӕмӕ фонд «Мухаджирунӕн». Георгий йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ арвыста хӕрзаудӕн мадзӕлттӕн. Ома, пысылмон уӕвгӕйӕ, Рамаданы мӕй ӕххуыс кодта, фӕкӕсынцух чи у, уыдонӕн. Георгий йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йе рдхӕрдтӕ аххосджын нӕ хонынц, уӕдӕ кӕмӕн арвыста фӕрӕзтӕ, уый дӕр не сбӕрӕг кодтой. Уымӕй уӕлдай ма сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цалдӕр азмӕ 15 000-ӕй фылдӕр нӕ арвыста. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыд дыууӕ ӕмбырды. Ныртӕккӕ Гуйты Георгий у ахст, уыимӕ йӕхиуӕттӕ разы не сты. Ныффыстой фыстӕджытӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ нӕ бӕстӕйы президентмӕ. Тӕрхондон Георгийы азымджыныл куы банымайа, уӕд ӕй ахӕстоны сбадын кӕндзысты 12 азы онг. Следователь райста дууӕ мӕйи, е ба ачи йӕ гъуддаг ӕй уоми ӕркӕса чи ес. Фал мах нӕ зонӕн, рассчитывать кӕнӕн или нӕ кӕнӕн, объективно си уодзӕй или нӕ уодзӕй, уой нӕ зонӕн. Уже основной судмӕ передать кӕндзӕнцӕ йӕ гъуддаг, ма уоми рассматривать кӕндзӕй суд. Фал хъӕбӕр надеяться кӕнӕн, что справедливый суд уодзӕй. Георгий хӕццӕ нӕмӕ связь, естественно, нӕ ес, уой туххӕн ма нур СИЗО-йи, фал ӕнгъезуй рарветун письмотӕ, ма письмотӕ общаться кӕнӕн. Георгий зӕгъуй то, что йӕ фӕстей абсолютно дӕр нечи зонуй.